If you carry the grace of God, you will never be disgraced. If you follow the Ten Commandments of God, you will never be commanded by the evil. Listen, make I tell una. I say this afternoon, as I dress like this, so sweet like this, so with my bumpy bag, I just dey march, dey come. Where I dey go? Na work o. Na him one man just see me o. He say, "Ah, na you be secretary for this place?" Na I say, "Where?" He show me one office. Na I laugh, I laugh. Na the man ask me, say, "Why I dey laugh?" I just say, "I glorify God." I say, "No, why you dey ask?" He say, "Think say na me be the secretary of one company for there." I laugh. Na I tell am say, "No, I dey go work." You know the work wey I dey go work? Wait, make I show una. I don first tell una say if you carry the grace of God, you will never be disgraced. The grace of God wey dey your life, e go dey make people dey confuse. They go dey wonder say, "Ah, yeah, na the same work wey me dey do, na this one dey do o. Why she dey better pass me? Why she dey good pass me?" Even sef, even no be makeup, no be the dress wey you dress, but the grace of God, no be even the car wey you carry, the grace of God that is upon your life, people go confuse. My sister, na work I go, na work I come o. Na im dem dey ask me whether I be secretary. Tell me when secretary begin dey do cleaner work. Na cleaner work o. Make I start the machine for una. Make una no think say maybe na lie I dey talk. See am o. Make I show una wetin I dey clean. Make e no be like say na lie I dey tell una. Make I show una, my people. See am. Those ones na dirty. Dirty wey I dey clean. See am. I dey clean everywhere. Don't kill yourself because you see say people dey drive the best car. Do what will give you joy, what will give you peace of mind, what will give you rest of mind, what will, in fact, wetin we say yes, you go do, you go sleep well, you go wake up well, nothing go dey disturb you. No be wetin you go do finish, you go dey begin dey worry, dey trouble. Okay, love people, love, love people. On our next topic, I will be talking about forgiveness. Forgiveness. It is good to forgive. The forgiveness is the key of everything. Okay, like and follow. Make una no mind my English. Make una no mind my language. Make una no mind anything. But the blessing of God that is upon my life, the grace of God that is upon my life. Na that one na im dey lead me dey go. Na that one na im dey carry me dey go. Na that one na im dey strengthen me dey go. Okay, bye. I love you. Share my video. Continue to share, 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 share. Let people know about Joyful Baby Care. Okay, bye bye.